Usala sampai talata oto. Ayelo namu jabu jangan. Usala sampai dari loy takijo jano. Ode ulah kake mangake takake sarang salimado. Ode ulah hape kape tape jando la barana tigo. Kerete hai tulang bawang kini badan la sakit sati anta bilo kabulia pulang. Ding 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 walaupun sakit tapi tidak dirasa. Itulah karena adanya rasa bisa menghilangkan rasa sakit. Tuhan kita Nabi Muhammad perlu kita hai sahabat ditelan saudara. Assalamualaikum sebuah firman adalah baju hai di dalam Al-Quran ada basuh innal ladzina kadzabu sainggo akiyo dua buah sifat anak sangat cilaku. Pertama tekamu, kedua penutup tekamu aja sombong biasa rupa. Kalau dipakai sifat dosa, kalau ibadah palo nyampu palo ditulang dan diterima. Tekamu aja sombong kalau dipakai segala ibadah palo tak sampai pahalo ditulak jatuh kangarai menempuh serugo dan sangat sulit. Yang tak berbalik ujang kalangi, yang tak terapuan batu kalang. Yang tak ku adun, tu tak sepi ke dalam lubang. Jarum pijai semuanya lagi kari jumai. Mengatakan awak bagada diki, mengatakan bagada tio-tio bini. Tetapi bagada di sebelah bukit, nani nak kata, nani juga aku tak nak kata bawa barilawi. Mengatakan awak kayo la cukui, menaruhkan ambil la bayi pipi, ambil jupera la basupi-supi sampai rali itu karumpui gilo menjadi sapi juraju. Pinggang lagadang dari padoparui semuanya lagi kasih daun pandai. Di zaman kini orang lomba-lomba, lomba-lomba menyerahkan anak pai sekolah biar ke PAUD walau ke TK, biar ke SMP walau ke SMA, biar ke pesantren walau ke sanawiyah diberi biaya lama juta-juta. Sawala tagadai para lata juara dia nak menjadi sarjana mendapat karajo kalua SK. Itu harapan menuju ayah setengah barangnya nak bersekolah pagi sekolah petang sekolah di malam hari gilo de mapa mengajar dunia kira tinggal disuruh sembahyang apa malibana
Adi surah puasa pari jelapa lasan kabundo 107 ayat asal dape keluar rumah ketampe kawan keciknyo paima papa ibaraja gak sabanta sekilo anak kilo de malai nyo kilo naun tio sabanta kapayo kumu pangalawin kalana panjang danawate danau diba sekali-kali kagandoria kapaterata kapaterwana nan paling coba na khawatir bum kasikara kata jomoti madu kasih dengan asmara kalau cuy itu anak basikola alamat sikola kapatani tanah alamat di buayan murid aja alamat di PKI ASK keluar bunyi SK nyo tangok tangiangi kini aku negeri se aku negeri panjang aku negeri gawe dado nagata anu la tinggal jangare jauh aja iyo de ya la jumulu iyo de tala paula palala ayelo labu
kisir adula leka kabiba aduh lagi dalam panitia menyampaikan asanyo kode malilan yang asakadam dodo ola de malilan la de nyoku esakadam laiban anoto beden lenyo ala de sajiba ailo bama cham la de nyoma cham la de tadangasu tuero kono ngalen namodo le tadangasu tuero lai ala dari nantu pula bagi tur opulo de wang dalam mangala pui ambacan oramo oramo hai kaino dala kasinanya iyo hai kaini mo osuko yo dei lala
ربي يسوع يا مودل سابل سلر كل كانو Andalai mangkoti isarakanni yode junju akan kita Adulla de balasan bagaimana wala de mengato Bagaimana lada coba lada layak hadapun ninyo Lai pagi tulla de coba lagi roti rona la bunita yo Lai sabar nahla pengajian tulla de nyota yo Lada buih lada nyota yo lada lai buih samin taro la de nyota mina di dalam malam kosa Kasih nama pengajian ladi aku Kira-kira pengajian tadi jawab tanya Oh elah saudara kasih dengan anak kami saudara Allah ni tarik jotan tu Taruh taruh di semua Nak dapat bidoman Paham santu di angin mati telah di ombak basaku Hai keputusan apa Jangan kaji surahkan lelera Andika dua kaji cina Dia ke awan Oh air di cawan lagi tujurakan Arok lagi guru antara bangti hutan Baitullah misal rupa pengajian Oh kajian banyak tak ada keputusan Kerana baitulah pikir olehmu Lesa buah hadis lah surah natanku Allah ya Rabbah Oh dengan nafsahu Oh fakad arata dengan Rabbahu Siapa mengenal akan dirinya Allah seolah Lada akan Tuhan sudah begitu lalu Kerana itu jangan lupa Lakukanlah kajilah diri nak Sabana diri nak kantunan dinyo La ilaha illallah laju kalau Sekuli mana nampel janganlah lupa Kalau digado Ayan kajian menjadi singajo Tupahanan kasal kuli nagiyanyo Lama berkatul lama buka lipa Kita jantung dipandang baru Kadol hakikat kenai sama tu La ilaha janganlah lengah Laya itu tubuh Ya itu rohani lah nyawa ya gila Lebadak yang badan Batulang sabuan Indah barabu bergantung bahati Tak dapat dipandang lah cuma tu ini Kota dapat mendidangan Ojo kali ini Oh malaikat lainnya suci Online sungguh terjadi Oh Barnabo Oh Muhammad Online zahir batini Oh ayat Oh
acunya acu ulin mahila oh pinta iya kagoro oleh iya kuli maila onde pinta kagoro la iyo la ujud am la inamo dikaku oleh iyo la itu oleh kado oh hakikat oleh diri yang jelas bodi pandang tak angus pikiran dan tak basah jauh padonyo oh pasal onan baru melainkan lainnya tetap digunam tak pacah bukan inyojan oleh siman pun bukan oleh bukan onyomino oleh bukan nyomekan onelalo ojo jago dikato jangan supaya naknya to onan lasi ujuan kapadogoro oh kaji ulang aji kajilan iyo nyobana oleh nande badalam dalam kasandola iyo kunamo walinar iyo kokada kasanoda iya pulang sagalo iyo nyo alam ala kulli mala iyo Allahu anda iyo la ingin oh ya itulah yang bernama olah si ujunan nyomu ondalayo julamu tolak arati iyo nan johayat mampahamlah iyo sama to kekurangan iyo
baitun al-misal kaganti iyon nasaka oleh ulana langkah guru tambah iyolah surah otanya tolai nyawa dengan iyo Mangkah balas matu olah kulainge odana kana misal salaku ibarat salaku ala jarani ladan allahli salaku ala jarani ladan allah tiga Alakian dibaca sakian lada ulu dari kami badu dari panah Arjuna orang Marinamo selaka sambukan alain lapun jago tiba sambukan dari kami badu darimu kasih banyak darimu dosaku atas permintaan sana saudara tiba itulah malaka elonyo baru hadilalar judu lalar malam iyo selakaranganku batam malam oleh batam majusero oleh kami aman nanti jo nanti jawaban dari kami badu aku lamu dikate aku putu tani lamu dibuki kok rasa bendera sonyo aduh sana menanti di muka bersama tidak ubah orang mana yo togat mana nanti dekat la oto di tepi la jalan rayo dan itu kala sonde mama kayo taningo mere la jobear o balu belanya to o balu belanya tu apa sopira mamba ho adelayanta adaan latini bulan naiko atapio maabari goma abiole kala kami deno pinto kurang nan lati si ko sara tojo guru nan guru gitu salamu idoni ni tapwa ngobaru kali ni madanga nyotanyo ade dalai tantula kabang kapi parinan niyo nan dipuwe enyo lagi sesuai keadaan ini yo di bulan Rajab yo kana monyo di bulan Ramadan bersejarah dan desanya luar biasa tapi di malam 27 Rajab terjadi kejadian luar biasa itu denyola mana bersejarah sama jada ulu
satunya. Yaitu nan kisah yonenyo Isra Mi'raj lah junjungan kita. Ada nanti tentanglah itu pada iolai akan deh pun ditanya. Ayah po sabab karanonyo Jadi oke nadian ko. Ay magko terjadi Isra Mi'raj ko Maapo batanan de caronyo. Ay kung ado iyonan ba alasan bagaimana dalilnya mga to. Di sore yun denan mano di ayanan yun delay barapo. At isa palupa na Arjuna o kamala jawatanyo iyo maalupa na Arjuna ananan mudo kaduonyo o pangalaman na ladidado sampai kini alun sa barapo. Tadoro denyo kami denan delaki nan delaheno. Baik koyo dalam ladenyo kami iyo manjawab ladenyo tanyo o baki patah derang tuo kanado iyo nande mangato o inda iyo naladi jari iyo makan pae latiboyo. O itana ladini jari mane talanta cincin paramatu. Ayat ko indalana dita tu panabangan iyo latiboyo. Itana ladini tatang insan taatu di kami nande badu. Ayat ko inda di kantasan dita latayo tongganan baeko. Ibari iyo nande lama asa banyak banyak anyo. O delay dengan bismillah. O delayo ikola panjawab. Dari kami nande badu. Koko dikani denyobana iyo sejarah Isra Mi'raj nangko. O memang iyo adonan denyo sabab ado iyo nan karanonyo iyo mangkonala terjadi Isra Mi'raj denyo nangko. Sima iyo ladekan banana kami iyo nande panyato. O iyo sawa katulanyo itu iyo ay sudayo melanya to. Olay yo keadaan nabi olay junjungan denyo kito iyo nan sadayo de bersadi atau sadang de berduko. Itu kematian denyo banala denan nurangan letar cintu. Yaitu istri nan de baliau o baliau nan la sayangi panamo sitiyo de Khadijah berpulang ke rahmatullahnya. Adenan bilang alana kadu ne Abu Talib nan lepammannya. Itu makona bila de bersedi atau iyo nan de berduko aco liyo la de bamanu yo de nawakatula di sano. Sebagai iyo el tasliya pambujula kana monyo pau be atina sadang ruswa pau be atina sadang hibu. Itu bana iyo na de sabangyo iyo lai molanan para tamu tapi yo sabab lanang kaduho onak kami de panyato. Simala dekan bana di mukunan iyo nan bebasamu. Karamo yo bumina la jolani onda akur kadonyo o saliang iyo barago tinggi o basaliang barago kuat barago santiang ay kadonyo. Kato lagi nyo na alagonyo, kato bumi nyo na jenggo. Salyang iyo lah mamang kaakanan din nalay satu pero satunya. O kejenani yo langinan ko kabake bumi kito nangko o diden na dola de babulan o bintang mato ariado sarato iyo lanyo aras iyo ba itu lakatonyo. Kato bumi ba itu pulo. Oh ahai nalay sudaro denay ano nalay balaway panagun nalay ayado. Ado pulo nan ba Muhammad nan
sadani atene bumi nago ade mana to kanado Muhammad tabila tanio langinan ko disinan barkato lanyolangi kabake Tuhan adenyo kito iyo mga tukan denyo Tuhan da adi kabake deliau ko itu ne manala denyo akan ne jawaban de nale nomor 2 Tapio sabab nalakati jo odang ada nala de kampulo mengkotar jadi Isra dan Mi'raj iyo nak kami depannya ko yaitu mencapilah sumbaya wakatulah dengan 5 salah satu ialah ibadah dan baca pui iyo dekat tampu ayo itulah mulana lagi saja dia kira yo Tuhan kita kepada Nabi Muhammad jatuh sumbayanglah para tamu 50 wakatulah namanya kata pe sumbayang 50 oh turun de Nabi kita di sinan kata guna bana iyo junjungan denyo kita timo gila nakana jo Nabi nala Musa nyo bakato Nabi nyo Musa kapake junjungan kita apa bana yo denyo bana oleh dari Tuhan kuasa waktu itulah denyo Nabi menjawab iyo nala sugiro yaitu menjapui nasumbayang iyo lain nala kanamonyo itu molayo de sumbayang kini sampai nalinyo 5 dari iyo na 50 samanja iyo dahulunya acola mana minta kurang menjadi 5 kini naiko bakato iyo de Nabi Musa kabake junjungan denyo kita kalau 5 denyo naiko tentu bare denyo juho minta desa juga Allah yo de kuasa supaya ngikut denyo dua kila salah sadenyo ijaja olimu wakatulah jatuhanyo tapi oh sayang seribu sayang de umat Nabi lanyo kita 5 waktu sehari semalam ado sumbayang 2 kali setahunyo ada nambah itulah denyo bana 5 waktu nanti jahadinyo ada layo sabab lanang kampe oh jangan alakan pulo yaitu beliau de manjapui onde lain pangke atau jabatan yaitu pangke lain Habibullah kekasih Allah sama tomato itu ne banalah penjawaban nanti wahai saudara ode sabamiyo nala kalimo onayo kami panyato pulo karano sidayo malaikat ia telangila di sano ratusan bahkan ribuan tahun ndak salah saya duo antara malaikat lanyo Jibril Mikail lan Israfil sarato malaikat Israel nyo apa itu banalah denyo akan niyo akan selesai de nabi naniyo junjungan kita nan menyelesaikan lakasano iyo nanti itu iyo nan akan menjawab tanya itu yo mangko sabab terjadi kisah Isra Mi'raj nanto iyo leba itulah sajulah ini dalam dadu tapi ko alasan de mangato iyo lain kami pangato dalil di surah Al-Isra ayat 1 dalil mangato adena lain itulah denyo bana iyo nalla sugiru ondelayo kami lanyo jawa adena lain sepanjang tayo alatian takuran delayo maaga di pinto basilaw idulang daku baba urang para
ini yo sekarang aku. Oh akatulanyo na bisa balum misora yo kanamonyo. Di baola denyo na bikasa watu yo la de talago. Oleh malaikat Jibril iyo lai wakatula di sano. Dadola denyo nabi di palah wakatunan di sano. Ditantang itu bananan kami iyo la denyo dayo. Sima-sima kana bana iyo wahai la sudaro. Ayo apola di bada iyo wahai dado junjungan kita. Sesudah denyo itu aku nanti barasian di sana. Aku pulau di masukan lai tanah dalam yodado nabi kita. Sesudahlah dimasukkan di stempel denyo pulau. Aku nalah hikmahnya iyo bagi nak kita nango. Oh tentulah denyo na Tuhan dan bagi umat denyo nangko. Iyo tantang di barasihan iyo bana dado junjungan kita. Eswalana pun kawan di bantu ikan di laut di hadangnya. Bagailanyo bana hikmahnya lekana bagai kita. Supaya nak bertambah keimanan ladini dalam dado. Tolonglah paparkan di muka iyo dan bahasamu. Oh nei la jadi sado itu kami nanti mayo masang tanyo. Oh indah panjang-panjang indahnya de mana jeno-jeno. Oh biarlah saene asalai de bajaso. Asa iyo lai ibadat barasonan ajila nomoto. Dipasang layo tanyo jolagunan naga mahibo-hibo. Jola-jola perjuangan iyo di tahun ayam kelima. Sama soai nini amoyang mau siapa jajan bulan do. Sama so kereta api perlu puanyo lagi diangnya. Sama so helikopter bila batua baliangnya. Sama so pesawat tempur perlu puanyo lagi diangnya. Sama so labung karno mama kanala sini kacomato. Cirawa pantalawa Spanyol banala ng kuntianyo. Mama kasi batu angkel tinggi tuminyo tigo dapo. Di pulau yang estamos di situ banane pasotingnya. Di situ lanyo bana mengeluarkan suara. Ale putih Bakar pala di negara ale putih. Bakar pala merah di negara ale putih. Inna sudena hota pedote talu aluntigo. Inna senyona pina mana kodangan inang dulang do. Hey rasbah. Itu
yo ramai la dari kami nana badu sebagai lari bulan laga panjang kanyato ini bakalan karai kala baabana kasero yo di jalmi la sibat nonton labanya iyo naleno labanya nalla tiala la bajalan tabe supaya jalan mangan tuadi bersama malam nanto pura kadi pura yo kapan jagomato iyo na supaya na sanang lani dalam lagi kiro yo ini ramalan bagurau iyo tandi kaya iyo yo nostalgia iramalan sangilamo dalani tahun 70-an baik itu yo bana sejarahnya katakan dalayo salakan tidur ayana urang di lualu angai nanaka palai ari lasanyo iyalah jiko rusua usaba manwangko dari loya konyo jodoh dakamano bagurau-gurau di malam nangko sampai menjalang sebuah tibo hiburan di gue penjago kamato mato mengantuk kolenanyo jangan ladi bari bandai oleh kandana bodoh oh jakira magurau dan lesila karangananko oh kami dabadu kita sikit membari pulo susilo dewi nana punyo la iyo karajo nene pandala arajuna la pandai pulo ajola takiya dulang la jegella iyo kapado ayam le balia usana chapar la balia onde kallala denne tong sayo de nyolimo alala lai kallala denne tong sayo nyolimo kallo wan marantau jambo hai chapar la balia alala lai o ana mama la ka pulo alala lai o ana mama la ka pulo alala tonda pe la pata pe dalar sahiya nene barala kasana sila kiro barala kasana dalam dado katanya rangi bake kapinding lalalai marano timar lalo inyo nene marano timar lalo gura sana di ini malam onde bala gura yone nalla kilumindai nene bala gura lane kito nalla dilumindai Neyuta amira dusana kito doakan oh bala ulang dusana jadi marapulai alalalai bala ulang dusana jadi marapulai ilawadulla lada kito dilumindai nene iyo lagi bari olai kandala nana tibo nene ondala di bari kandala nana tibo olai udai nene punya pangabangunan jadi marapulai lalalai tantulanyo kami onde mangangango sajo onde tantulanyo kami o kamangango sajo elo banyu barang usala sampai talata oto elo namu japujang usala sampai dairi loy takijo jano ode ulla kake mangake takake sarang salimado ode ulla hape kape tape jando la barana tigo lese kadal lagi bural kapai jago la jago mato yo la kami bari
Ranjala baban malan kasiru Iyo nan mudo lai tantu ni kanyat kepulo Dole kala mudo lai surang lajabah duwo Tinggalkan malu ni sayang Ini denai ko Lama itu hari Panggilan jo janji Ada kini nan memutu cinta Lama itu hari Panggilan jo janji Ada kini memuti cinta Tangan balik lah tak boleh sayang Alaminan Allah tak pasang Hadi sampai hati Memainkan denai Mabali hadi Ayo nalamo Ada sampai hati apa mainkan denai Apa soden Laba bini kisiko Lama juru tapi nak tanpa Segala mata memandang denai Jale kuno kini nana pujo Najale hati denai taibo Jale hati masih kau Manga dulu denai obat darimu Sampai hati hadir denai Kembali akan cinta nalamo Jale hati masih kau Manga dulu denai hadir terima Jale hati masih kau Dulu oh denai badarimu Tinggalkan malu dia sayang Tadi denai ko Lama itu hari Panggilan jo janji Ada kini memutu cinta Lama itu hari Bilang jo janji Manga kini adik memuti cinta Tangan alik lah tak boleh sayang Alaminan Allah tak pasang Hadir sampai hati Pemainkan denai Malu kamano Kadenai bau Dia sampai hati Pemainkan denai Malu kamano ala kadenai bau Lama juru kaki no tanpa juru Segala mata memandang denai Tak ibu antah kunjung nanti bu Najale hati telan jua ibu Tati do antar kunjung nanti do Najale hati telan jua luko Sampai hati hadir denai Babali kakano nalamo Lajale Hati masih kau Mengadulu hadir terima hati masih kau Mengadulu dan lebatarimu Iyo itulah dunia Dari kami debadu Nalarikan datang kepada nalarikan kita Mereka Tuhan sedelapan laudah berilah depan namu Oleh kolom ladena sambung Oleh salah sudah ikut Bisa itulah debakan dalam diberi iram maju Supaya oleh kesabaran oleh Yopan malam nangko Mekeripi Hailatul lambawa Kalau maju tetapi sakit bukan kepala Hai tung keripik Hailatul lambawa Ala kalau dibiarkan gigi Lada mancil Nola batang lama Ding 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 ding
Walaupun sakit tapi tidak dirasa, itulah karena adanya rasa bisa menghilangkan rasa sakit dan juga bisa menimbulkan penyakit. Tarak keriting, Hailatul Lambawa. Kalau ada tukang keriting, lapia abang bayar hutang. Hei, tunggal keriting, iyolah tulang bawang. Oh, dialah tukang sabi lah dia, abang lah tukang tongkang. Keriting, Hailatul Lambawa. Dia baiklah kabukila bakawan dosi amang. Keriting, oh, dialah tulang bawang. Dia tukang keriting lah jalea, baka pambayar hutang. Keriting, Hailatul Lambawa. Geser cinan sadikin dia baul ada pianggang. Keriting, Hailatul Lambawa. Kini badanlah sakit-sakit, entah bila kabulia pulang. Ding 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 ding. Walaupun sakit tapi tidak dirasa, itulah karena adanya rasa bisa menghilangkan rasa sakit dan juga bisa memasukkan ke rumah sakit. Torak keriting, Hailatul Lambawa. itulah iramanya dalam basilah itulah Jadilah rasanya dari kambing badua. Iyolah datanglah pandailah timon panua bati jiran cara biji dado. Kaki kapocongan dua baselo, elok dikantakan ayo kalakan kita. Tolonglah sambung laisanlah sudah iko. Jomana naraca lalala gunan sero de malata jolagu sirata kudo. Bejo potjo balus lekan la jadi jo. Jo sitirno na baya kan jadi jo. La guru la de mana la baso baso. Ora pa baso la pala de paruño. Laina kamiño danga dalai bukinan lambul taraso bana saja la da ulunyo. Adelai ko gara gara dari kami badu dari pana arjuna ranggari laganammo. Gara-gara bagawan gara lada bakoncut banyak terjadi dan lamano-mano. Ote talampaware makawalla masudaro. Tapi dalam desanya do kejadian la coiko. Desa sudahnya itu lelaki kota betul tapi kawan betul kadang ngampun. Kaki pompa menan mandi la kucika pamenan kato. Lelaki tatah la cepat titih panyu dahi la kato-kato. Lerang tanjua mukalo kama la kapulang hari la sando. Tak mampu buang kalangi hijau. Ate lalu kawan masih nunjuk.